Tere! Saame tuttavaks. See pill on klavessiin. Mina olen klavessiinimängija Ene Nael ja seda pilli aitavad tutvustada minuga koos Vanalinna Hariduskolleegiumi muusikakooli klavessiiniõpilased. Me mängime teile klavessiinimuusikat 17. sajandist alates kuni tänapäevani välja. Kõlab Prantsuse barokk, kõlab Saksa barokk, aga kõlavad ka jatsimprovisatsioonid ja improvisatsioonid, mis on sündinud tänases hetkes. 1, 2, 3, 4.